Sudah loh kami ak kagaling mo noon. Amang raja inang sorry pada hubung doli na burju tulang na burju. Nahurang doh kami maralupok kamu isilalau nyari. Raja nami raja ni tulang lam ajari mahami asa tahu kami maben na sumang tujuluhanon. Alana ido hingot kami ajar ni na tua-tua do ikon nagabe ihutonon. Alay unang menyimpang siad hatani Tuhan. Raja nami raja ni tulang mulutuk songnope di parjong-jong nami noang akapagumon mangapuak kahadanauli mangapuak hadanalinggani sianggiat matong mahideo tang yang munay pasautot amat na martua ribata asa dohonom masongan idok ina tua-tua asa harbang amay atong dalat tuhuta bala tukmayang batang katujabu hata pasu hata gabe na pinasa muna Tuhan isa luna apun na may hot martongan ni jabu asa turtu inalote inalote hata pasu hata gabe na pinasa muna Tuhan isa luna parilang muna sayunang mamuba, sayunang mamose. Pilih tadi uroto sadarion dinaksar majua bapak nami asal saat disuruh masaha matu botian di tiga ras. Lilin mahita bangolu, saat matu panggabean, saat matu parhorasan. Raja nami raja ni tulang, molotung mulak pehamu. Anon tuh tata di sipahutar tulang. Si borong-borong do, tiap hari dah tulang tu tidak baju pakai. Pos marwani tulangnya. Boleh ate mak. Sok ni masak kami pangapol tu hamuna raja ni tulang nami saluna si majuta dohot si mare-mare. Boleh ate mak. Kami ate horas. Ale pangidon nami tulang dohot tamon ti parbadan. Boleh ate tulang. Noai partikiana mung pasahata mi matu hamuna amana nami pangula di huria nami. Dinang jumpa waktuna. Pasahata mi matu hamu pangula di huria nami. Sulina sa hasuto disok kita tong. Di hamu pangulon nami, among boru nami lang tutup batang. O sumodier benang no. Atau ibaga aja tuh di gunung masa ibaga itu batang segitu. Ahai, besok ibu keping, darah situ orang besan. Mas sorong na besan. Lewat buku bibel kamu baga mak, bibel kamu hebe. Lumak, nabuji sokon. Ambil bibelnya itu. Ayam pun jangan mau juga, nggak bangun juga mati. Oh, asal pakai umur dua, lu masih hidup. Iya, tabaho. Jumolo may damariti. Si Anedi nomor 724 nasa zolma ikomate. Nasa zolma ikomate ikomago sibuhi. Nasa zolma ikomate ikomago sibuhi. Namangulu ikomate asa tundinggan muse. Namangolu ikon mate asa tungdengan muse daging odo gabe bakke jalai kodo malake asa sogot bakiji tu hasa ngaponnai daging odo gabe bakke jalai kodo malake asa sogot bakiti Tua sama bonai. Di bagasan guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia. Amen ahu doha heyo dohot hangoluan inna Tuhan Yesus. Namangolu doganuk na porsea diahu, atik pemate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saleleng nilelengna martangiang mahita ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang nunga di leon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus tuhamatean alani dosa nami jala di pangulu hodo ibana asa dapotan hati gora dohot hamuluan kami
asi maroham di hami, saya jari jala apuli mahami, asa unang madele hami ala naung di joho dongan namion, patogu mahapur siang nami, jala pabenget marohanami makirim di hangoluan sogot, asa unang mangedumi hami songon si pelebegu, naso marpak kirimoni, saya taiki marohanami tuho, ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami, namar sigatung tuhodo hami, sahatrodi hasusuda ni bohal nami. Amen. Atani dibata dinalaho pabor hatton maamang natahaholonyo madapot Tuhan Yesus. Di dogma songon hatani dibata di 2 Timotius 4 ayat 7. Nunga hupasidung paraloan nadenggani, nunga hupaujung parlojongoki, ramot hubahen haporsiawi. Imahatani debatang nagabe apulapul dinalaho pasahatok kita. Amangon tu paradianan pasatok kinani. Ngadi pa ujung ibana be pardalanan. Songon padok ni Rasul Paulus telah mengakhiri pertandingannya. Orang yang percaya akan menghadap kepada Yesus Kristus. Bahkan kita sudah pinasung madapat tepuh. Jala diajari mah hataon perlu ngopi tuhoina. Nggak ditinggalhon damangon margogo jala takapul manoha. Ingat mah dang nama nama hoina awaya dong do amana di surga. Ima nama dongani ho jala mangurupi ho nang songi pinopar ni day nangon nang songi na ditinggal ho ni damangon margogo hamu ala nga dipasidung ibana pardalanan na di partigion jala nga didapotto di bana Tuhan asa totong hita na porsiape taparade rohatta hita pinasugot madapotton Tuhan. Amen. Mari kita siaran di nomor 225 ayat saja loasau asalau tu Yesusku tu nadau asalau tu Yesusku tu nadau ay manungu tu rohaku madabotot di bataku asa di lampung naau ay malungu rohaku madabotot di bataku asa di lambung naung asa di lambung naung. Atik dihang dong keluar dari pinalaho mamereng amangon helu kami tiki Tuhan. Sai jagang ni Jehovah doh, lau ruar doh kau bongot, olat nyon do di saleleng ni lelena. Amin. Satu lupa. Mari diminta di surga hasonangani, inganan na dumengani. Di surga hasonangani, inganan na dumengani. Sinai na mulia asu na porsu nang nabirtipe masot mansugoy na porsu nang nabirtipe masot mabisugoy di suara do sabi masot na saja abi isi soa Salah,
Wai lamaradian kian lawan. Jalan nak bagi Ale Hulman Simamora Siatano do parmulangi daging mulak maiga betano. Alai Tuhan debatana manopahodo Tuhan Yesus Kristus. Na paluahoko siat dosa doho tondi parbadia maljo ho Tuhan oluan na sora suda. Imana mangaramoti orbuk ni bakem paima ro ari parpudi. Martua maaka namate di bagasa Tuhani. Olat nyotutu di doktor di masohot manasida siap parukilon nasida. Ay na mangihut matu nasida nani ula nasidai. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo debata na puna hami ro di sude ngolu nami. Selehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami paimahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat utangamu matoti dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Selehon matoti ima nogu nogu hami. Asa diramoti ho hami molo hubolus sami rura ni linggoman ni hamatiani. Asi maroham. Saya pamasuk mahami sogo tu hasonangan nasun tenggani. Amen. Kami mati. Bolo di mana naik tubuh satu tubuh ngolu-ngolu. Dari sana, saya tidak. Di depannya. Pasrahlah. Nunggu si papatakku siang tanaman. Haleluya, haleluya. Alea manami nani manabikam Taro yorbagia mawarma Taro manajam Sesau marun kuam Tomo songon nani manabikam Dia Tuhan Jero pembun siapa hari Sesama selana Mermani senami Hidu sendungan nomor dosa Tuhan Umat kami untuk kemudunan Baru kami siapa ngaku Taro ratu rajau Do tahu Do ya sangat musyarin lilina. Amen. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot para soran itu di porbadia. Iman amat dongani hamuna salubna. Amen. Tangan tukang. Mari dikasih di nomor begitu. Yesus boleh itu. Yesus boleh itu. Boleh apa saja. Yesus mau lihat di gudang mah di pasahan nasarohan nami tu aman nami panggulan ibrat